Ia, bod y tymor wedi gorffan yn fuan, doedd hi ddim hawddach i ddewis i fi gôl y tymor. Felly, y 3 ar y brig ar ôl yr 8 dwi wedi wylio. O'na goliau da efo Naw Flint, Ramirez Howard. Nathon ni weld J. Cook hyd yn oed i cegidfa o'r adran gyntaf. Dwi wedi dewis 3. Na 3 gol yma nhw oherwydd y sgiliau special. Yn drydydd, mae Jacob Farleigh o Llandudno yn erbyn Llangefni, y ffordd. Mae o'n just agor i gorff y sydyn ar ochr y cwrs Cosby. Dim backlift. Dyna di'r gyfrinach fan hyn. Dim backlift. A wedyn yn just cael y bel o ddiwrth y llawr i fyny a syth i'r gornel bella yna. A ti'n gweld sut mae'r golwr yn mynd y draws y gol. Mae'n to glinigol oedd honna. Rwan ta, oedd hi'n dewis mor anodd. Pwy'n mynd i fod yn ail, pwy'n mynd i fod yn gyntaf. Yn ail oedd Trundle. Yn erbyn Caerfyrddin. Yn fyw eto ar sgorio ar nos Wener. Ac am gol oedd hon. Cyffyrddiad cyntaf i Frest. Gweld yr amddiffynwr dod i fewn. Y flic bach ma. Just teipio fo. Efo Joyce Gwyth. Wedyn, dros i ganllath allan. Codi ben, gweld y golwr. Yn just siapio gorff. Neu bob un peth mewn un symudiad, cofia. A wedyn, just y dychymig ma i grymanu'r bel o gwmpas y golwr a fewn i syth i'r gornel. Faint o weithio da ni wedi gweld o'n neud yna. Felly gol campus ganddo fo. Ond sori Lee, ti wedi cael digon o champagne gyda fi. Ti wedi cael digon o wobria gyda fi dros y blynyddoedd. Blwyddyn hon, y gol 2019, 2020, gol y tymor yn mynd i Darren Thomas i Caernarfon yn Rhydaman yn Cwpan Cymru. Rwan, oedd hi ddim yn hawdd, coeliwch fi, oedd wedi si gerdded ar draws y cae yma cyn y gem. Ac oedd y bel ma yn boblo rhyw 5 gwaith, oedd wedi cael ei allan o'i draed, nath o just wneud siŵr bod y ben o drosti yn yr awyr ar y foli, ond rhyw llathan o ddiwrth y llawr, a mae'n syth o rwth sy'n allan i droed defo, o ddiwrth y golwr syth i'r gornel ycha yr rwyd. Fys yna neb di dal hwnna. A sa chdi di mynd i ddeud ti yna efo'i law, sa ddim di bod dim mwy clefar na nath o. Felly, gol y tymor yn mynd i Darren Thomas, Messi hun, o Cofi Dre i Caernarfon. Da iawn, Bob.